Amangboru na hinan dohot namboru na hinan. Boleh dikatakan sahali saminggu ingkon ro do tu jabu on tu pingolu nasida. Laho mangubati nasida, namboru na hinan, dibereng angka edangkon do i saluhutna anggingkon. Alai songon i ma huroha ate, Bapak Jonathan, Omak Jonathan ate. Songon i ma huroha kehidupan on. Jala edangkon pe siposmu. Sanga do di daerah nami an tinggal. Selalu do menyapa ito eda. Jadi sidohononku tu hita saluhutna, keluarga, angka pomparan ni amangboru nami na hinan, namboru nami. Ke depan marilah. Sai asa hata ma hamu da anggi Bapak Jonathan dohot Omak Jonathan ate. Hohom ma angka edami anggia. Ho do inongna, ho do amangna ate. Songon i ma sidohononku.